Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫак эрнере Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫула юсаҫҫӗ. Ҫавна май пӑкӑсенчен пӑрӑнма тӑрӑшӑр. Хӑравҫӑ хоккейла вылямасть. Ыран Шупашкар-Арена пӗр керменӗнче Раҫҫей шайӗнчи хоккей командисен ӑмӑртӑвӗ пуҫланать. Ача-пӑча сассисӗр кил-ҫурт илемӗ ҫук. Ҫӗрпӳ районӗнчи Андреевсен ҫемйи ултӑ ача усрава илнӗ. Паян Михаил Игнатьев травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн тӗп тухтӑрӗпе Николай Николаевпа тӗл пулчӗ. Николай Николаев политика пурнӑҫӗнче те хастар. «Единая Россия» парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗн ертӳҫи вӑл. Ӗнер Владимир Путин тин суйланӑ регион ертӳҫисемпе тӗл пулнӑ. Унта вӑл субъект пуҫлӑхӗсен умӗнчи тӗллевсем пирки калаҫнӑ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей халӑх фрончӗ ҫӗклекен ыйтусем пирки те аса илчӗ Михаил Васильевич. Фронт хастарӗсем медицина тытӑмне тишкернӗ. Чылай ҫитменлӗх тупни пирки Владимир Владимировича каласа панӑ. Ҫавӑнпа та республикӑра пурӑнакансене ҫӗнӗ йышши медицина технологийӗсемпе усӑ курса тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтермелле терӗ Михаил Васильевич. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ вӑл. Унта халиччен 35 пин ҫын сипленме пултарнӑ. «Единая Россия» парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗн ӗҫне те лайӑх йӗркелени пирки каларӗ вӑл. Республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене малашне те тимлӗ тишкерме, вӗсене пулӑшма хушрӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Республикӑна та тавар пекех илемлӗ хутаҫа чӗркесе рекламӑлама пулать. Кун пек шухӑша ҫамрӑк предпринимательсем сӗннӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме те пуҫланӑ ӗнтӗ. Кун пирки паян Михаил Игнатьев бизнес-ҫамрӑклӑх пӗрлешӳ йӗркелӳҫипе Михаил Дашкиевпа тата предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйпа Владимир Ивановпа калаҫрӗ. Чӑваш Республикине мӗнле ӑнлавсемпе ҫыхӑнтаратӑр тесе ыйтсан чылайӑшӗ Чебурашка тата Чапаев тет. Михаил Дашкиев шучӗпе вара республикӑра паллӑ ҫынсем те, ӗҫсем те ҫителӗклех. Шӑпах вӗсем пирки каласа памалла та ҫак шухӑша бизнес-ҫамрӑклӑх пӗрлешӳ ирттернӗ тӗлпулура каланӑ. Кунтах ҫӗнӗ шухӑш ҫуралнӑ. Паян чӑваш тӗрри евӗр чӗре палла чылайӑшӗ пӗлет ӗнтӗ. Республикӑра пурӑнакансем ӑна тӗрлӗ мелпе, тӗрлӗ хатӗрпе ӳкерме пуҫланӑ. Эмблема ҫакӑн пек ансат тата асра юлмалла пулмалла та. Ӑна республика ялавӗ ҫинче те шыраса тупнӑ. Региона рекламӑлани чи малтанах унта пурӑнакансемшӗн, кайран кӳршӗ регионсемшӗн тата пӗтӗм ҫӗршывшӑн кирлӗ. Чӑваш Республики пирки пӗлсен кунта инвестици килессе тата бизнесменсем хӑйсен ӗҫне пуҫарса ярасса шанма пулать. Паянах Михаил Игнатьев республикӑра тӗрлӗ енлӗ ӗҫлекен предпринимательпе Владимир Ермолаевпа тӗл пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ бизнес кризис тапхӑрӗнче мӗнле аталанса пынипе кӑсӑкланчӗ. Владимир Ермолаев ҫӑмӑл промышленноҫра та, ял хуҫалӑхӗнче те ӳсӗм пуласса пӗлтерчӗ. Строительство кӑҫал пӗлтӗрхинчен япӑхрах аталанать. Анчах ҫакӑ ҫурт-йӗр тума чарӑннине пӗлтермест. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков, Расиль Мухаметов. Саккунсӑр майпа промышленноҫ продукцине сутакансемпе кӗрешес тӗллевпе ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Паян ун ларӑвӗ иртрӗ. Экономика министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал ҫынсене юрӑхсӑр апат-ҫимӗҫ тата промышленноҫ таварӗсене сутса сиен кӳнӗ 16 преступлени шута илнӗ. 49 хут автор прависене тата тавар паллипе усӑ курас йӗркене пӑснӑ, вӗсене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Ҫӑмӑл промышленноҫра йӗркене пӑснӑ 22 тӗслӗх палӑртнӑ, 75 пин тенкӗлӗх пир-авӑр туртса илнӗ. Предприятисем продукцие тавар паллисемпе тата ятарлӑ штрих-кодсемпе хӳтӗлени сахал пулӑшать. Саккуна пӑсакансене тытма Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви, Экономика министерствипе тата ытти ведомствӑсемпе тӗрӗслевсем ирттернӗ. Контрафактлӑ эрехпе пирус тата эмел сутни те пӗрре мар тӗл пулнӑ, чылай уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Анастасия Алексеева, Расиль Мухаметов. Ыран 12 сехетре Правительство ҫурчӗн пысӑк залӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн инаугурацийӗ иртӗ. Унта министерствӑсемпе ведомство ертӳҫисем, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен пуҫлӑхӗсем хутшӑнӗҫ. Ыттисем вара мероприятие Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта курма пултарӗҫ. Халиччен нихҫан та Чӑваш Республикинче, Чӑваш Енре е президента, республика Пуҫлӑхне суйланӑ чухне пӗрремӗш туртах, пӗрремӗш тапхӑртах никам та тӳрех 65% пухма пултарайман. Вот ку ман шутпа тӗп шухӑшӗ, хӑйне евӗрлӗхӗ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ха кӑнти ку? Ну, паллах, суйлав компанийӗ лайӑх ирттерни. Анчах суйлав компанийӗн программин компани хӑйӗн никӗсӗ пур. Ман шутпа, Михаил Васильевич Игнатьевӑн ун кампани никӗсӗ вӑл иртнӗ ҫулсенче тунӑ ӗҫсем. Вот пӑхар-ха, мӗнле физкультура спорт объекчӗсем туса лартрӑмӑр эпир юлашки ҫулсенче. Шкулсенче ремонт турӑмӑр, культурӑсене урӑхла пӑхма пуҫларӑмӑр. Ну, юлашки виҫ ҫул хушшинче республикӑра 41 ача-пӑча сачӗ туса хунӑ. Ҫав вӑхӑтрах юлашки икӗ ҫул хушшинче 68 спортзал шкулсем ҫумӗнчи спортзалне реконструкци тунӑ. Ҫав вӑхӑтрах юлашки виҫӗ ҫул хушшинче ҫер фельдшерпа акушерсен пунктне туса хунӑ. Ҫак вот конкретлӑ ӗҫсем ман шутпа никӗс пулса тӑчӗҫ. И ҫавӑнпа та пире кӑштах ӗҫлеме те ҫӑмӑлтарах пулчӗ. Мӗншӗн тесен эпир их шантарман. Суя сӑмахсем каламан. Кӑна тӑватпӑр, кӑна тӑватпӑр тесе каласа чупса ҫӳремен. Эпир каланӑ. Кӑна эпир ӗнер тунӑ, кӑна паян тӑватпӑр, кӑна ыран тӑватпӑр, кӑна ыран мар тепӗр кун. Ҫавӑнпа та пире ман шутпа ӗҫлеме ҫӑмӑл пулчӗ. Михаил Васильевич ҫынсемпе хӑй тӗл пулса, куҫран куҫ калаҫса. Вӑл калаҫнӑ тӑрӑх ӗнтӗ вӑл мӗнле калатчӗ, ҫавне туса парап, кӑна туса парап мар, ҫавна тумалла, ҫавӑн пек тумалла, ҫав вӑхӑта тумалла пирӗн тесе калать ҫынсене, ҫынсем ӑнланса. И тепӗр савӑнтарать мӗскер, ҫынсем эмоципе мар, хӑйсен чӗрипеле суйлама пуҫларӗҫ. Ӑнланса, ҫын мӗн тунӑ, мӗн тӑвасшӑн, кирлӗ вӑл пире, ҫавсене пӗлсе пырса, ҫавӗ пысӑк ҫитӗнӳ пачӗ те выборта, Михаил Васильевича. Ҫынсем ӑнланса, ун ӗҫ тунӑ ӗҫне хак парса, тӑвасси пирки ӑнланса ҫавсем пулӑшрӗҫ пире. И тепре каласшӑн, ҫамрӑксем кӑҫал избирательсем питӗ ҫавӑн пек активлӑ пулчӗҫ. Ҫавӑ палӑртса хӑварма юрать. Ҫын ӗҫӗ, Михаил Васильевичӑн ӗҫӗ ҫулта юлашки ҫулсенчи вӑл халӑх умӗнче. Чӑваш Автодор пӗрлешӳн директор ҫумӗ пулнӑ Яков Федоров тата регион Дормаш директорӗ Азат Басыров тӗлӗшпе йышӑннӑ приговор вӑя кӗнӗ. Вӗсене должноҫри вырӑнпа киревсӗр тӗллевпе усӑ курнӑшӑн айӑпланӑ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, Яков Федоров 2011-12 ҫулсенче Чӑваш Автодор Канашри ТПУ ӗҫченӗпе организацирен 43 миллион тенкӗ вӑрланӑ. Федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫапа М7 ҫула юсамалла пулнӑ. Маларах Федоровпа каварлашса преступлени тунӑ ҫынсем тӗлӗшӗпе приговор вуланӑ ӗнтӗ. Федоров хӑй айӑпне йышӑнманран тата следствипе ӗҫлеменрен ун ӗҫне пӗтӗмӗшле йӗркепе пӑхса тухнӑ. Ҫавӑн пекех следстви вӑхӑтӗнче ытти ӗҫсем те уҫӑмланнӑ. 2012 ҫулта айӑпланакан Федоров регион Дормаш пӗрлешӳ директорӗпе документсенче суя информаци кӗртсе 2 миллион тенкӗ вӑрласшӑн пулнӑ. Федераци хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗсем вара ку киревсӗр ӗҫе пурнӑҫлама паман. Суд йышӑнӑвӗпе Яков Федоров колонире пилӗк ҫул ирттерӗ, 800 000 тенкӗ штраф тӳлӗ. Регион Тормаш директорне Азат Басырова суд икӗ ҫула яхӑн условлӑ майпа айӑпланӑ. Унӑн 200 000 тенкӗ тӳлемелле пулать. Ултӑ ҫул та сакӑр уйӑх. Ҫӗмӗрле ҫыннисем Дмитрий Корниловпа Дамир Гафуров шӑп ҫакӑн чухлӗ вӑхӑт ҫирӗп режимлӑ колонире ирттерӗҫ. Дмитрий Корниловпа Дамир Гафуров наркотик сутса укҫа ӗҫлесе илме шутланӑ. Гафуров Корнилов панӑ укҫапа Мускавра 12 грамм героин туяннӑ. Мускав-Шупашкар рейспа ҫӳрекен автобус водительне посылкӑна Чӑваш Ене ҫитерме ыйтнӑ. Шурӑ вилӗме вара ятарлӑ шампунь флаконне пытарнӑ. Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗсем Корниловӑн юлташне Дамир Гафурова вырӑнта тытса чарнӑ. Вӗсене иккӗшне те ултӑ ҫул та сакӑр уйӑхлӑха ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Аслӑ суд район сучӗн йышӑнӑвне улшӑнусӑр хӑварнӑ. Чӑваш Енре 51 ҫулти вӗрентекен суд сакки ҫине ларӗ. Вӑрнар районӗнчи Мӑн Явӑш шкулӗнче кӗҫӗн классене ӑс параканскер сакӑр ҫулти ача ҫине алӑ ҫӗкленӗ. Йывӑҫ указкӑпа, ҫӑра уҫҫипе тата пуҫран алӑпа ҫапнӑ. Ҫапла майпа вара вӗрентекен пӗрремӗш класра пӗлӳ пухакана воспитани панӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, 2014 ҫулхи раштав уйӑхӗнче тата 2015 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче айӑпланакан ача ҫине виҫӗ хутчен те алӑ ҫӗкленӗ. Кун пирки интернет уҫлӑхне видео кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ паллӑ пулнӑ. Вӗрентекен хӑй ирӗкӗпе заявлени ҫырса шкултан тухса кайнӑ. Вӑл хӑйӗн айӑпне йышӑнман. Халӗ педагога преступлени тунӑ тесе икӗ статьяпа айӑплаҫҫӗ. Вӗрентекене виҫӗ ҫултан пуҫласа ҫичӗ ҫул таран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫе Вӑрнар районӗн сучӗ пӑхса тухӗ. Участковӑйсем хӑйсене шанса панӑ лаптӑкра куллен халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Кашни ҫынна ӑнланса пулӑшма пӗлмелле. Чи ӑста полицейские тупса палӑртас тӗллевпе Раҫҫейре тӑваттӑмӗш хут «Халӑх участковӑйӗ» конкурс иртет. Ҫӗнтерӳҫӗне интернетра сасӑлавпа палӑртаҫҫӗ. Эппин, шӑпах халӑх суйлать. Ҫакна валли Шалти ӗҫсен министерствин сайтне кӗмелле. Конкурса республикӑри хӗрӗхе яхӑн участковӑй хутшӑнать. Пӗрремӗш тапхӑрти сасӑлав авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗччен пырать. Ун хыҫҫӑн чи пысӑк кӑтарту пухнисем республикӑра мала тухассишӗн тупӑшӗҫ. Пӗр ҫӗнтерӳҫӗ юлсан вӑл Чӑваш Ен чысне Раҫҫей конкурсӗнче хӳтӗлӗ. Пӗлтӗр тупӑшӑва Вӑрмар районӗнчи Алексей Николаев хутшӑннӑ. Ҫак эрнере Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫула юсама палӑртнӑ. Ҫитес уйӑхра Энгельспа Ярослав урамӗсене ҫӗнетӗҫ. Фучик урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан ҫырла тӑкӑрлӑкӗ патне ҫитиччен 1200 метр ҫеҫ. Апла пулин те паян ҫак лаптӑк ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Машинӑсем ку ҫулпа хуларан Мускав ҫулӗ ҫине тухаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Садовый микрорайона хулан ытти пайӗсемпе ҫыхӑнтарать вӑл. Ҫул айккинчи чулсене илсе хунӑ ӗнтӗ, халӗ стройматериалсем турттараҫҫӗ. Ҫула ресайклинг мелӗпе юсаҫҫӗ. Ятарлӑ машина ҫул ҫине саракан хутӑша кунтах хатӗрлет. Кивӗ асфальта битумпа тата вак чулпа хутӑштарса сарать. Ҫиеле тепӗр икӗ сий асфальт хураҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсен хакӗ 50 миллион тенкӗпе танлашать. Юсав пыракан лаптӑкра машинӑсене унталла та кунталла черетпе яраҫҫӗ. Шӑматкунпа вырсарникун вара ҫак лаптӑка пачах хупӗҫ. Тунтикунран ҫул туллин ӗҫлесе кайӗ. Пӗтӗмӗшле юсав чӳк вӗҫӗччен пырӗ, анчах машина юхӑмне чӑрмантармӗ ку. Малалла ресайклинг мелӗпех Энгельспа Ярослав урамӗсене юсӗҫ. Малтанах ҫак ҫулсене сарма палӑртнӑ пулнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн 700 ытла миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Халӗ ҫак проекта пӑрахӑҫланӑ. Ҫӗрпӳ урамӗпе Гагарин урамӗ хӗресленнӗ вырӑнтан пуҫласа юханшыв порчӗ таран тепӗр ҫул хывӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул хывни юсанипе танлаштарсан тухӑҫлӑрах пӗлтерет Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Пӗтӗмпе вара кӑҫал хулари ҫулсем ҫинче 11 вырӑнта юсав иртет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ шкул ачисем валли ятарлӑ проект пуҫарнӑ. Ӑна Шупашкар хула администрацийӗпе ҫак вӗренӳ ҫулӗнче пурнӑҫласшӑн. Ырантан университетра кашни шӑматкун тӗп хулари шкул ачисем валли уҫӑ лекцисем ирттерӗҫ. Ҫакӑ вӗренекенсене хӑйсен пулас профессине суйлама пулӑшӗ. Пӗрремӗш лекцие химипе фармацевтика факультечӗн деканӗ, ӑслӑлӑх докторӗ Олег Насакин вулать. Лекци теми пурнӑҫ йӗркеленӗвӗнчи хими пӗлтерӗшӗ. Тӗлпулу хӑйсен малашнехи вӗренӗвне химипе ҫыхӑнтарма шухӑшланӑ ачасемшӗн усӑллӑ пулӗ. Лекцисене хутшӑнма Шупашкар хула вӗренӳ уйрӑмӗн сайтӗнче регистрациленмелле. Ыран Шупашкарта хоккейӑн аслӑ лиги пуҫланать. Тӑхӑр команда йышӗнче пирӗннисем те пур. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Сокол». Вӑйӑсем пӗрремӗш хут Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртӗҫ. Ҫакӑн пирки паян пресс-конференцире пӗлтерчӗҫ. «Сокол» командӑра паян 23 хоккеист. Вӗсене ҫӗнӗ тренер Владимир Синицын ертсе пырать. 90-мӗш ҫулсенче вӑл хӑй те ҫак командӑрах вылянӑ. Пирӗн «Сокол» команда пӗрремӗш хут ҫак чемпионатра мала тухассишӗн тупӑшӗ. Пӗрремӗш вӑйӑ Смоленск хулин Славутич командӑпа иртет. Сӑмах май, ҫак команда тренерӗ Сергей Королев хӑй вӑхӑтӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти «Соколра» вылянӑ. Кӗтетпӗр командӑран лайӑх выляссине. Мӗншӗн тесен тренировкӑсене ирттерме ҫӗнӗ тренер пирӗн килсе ҫитрӗ. Ҫавна каласа хӑварас килет пирӗн ҫак командӑра кӑҫал 17 командӑран пуҫтарӑннӑ хоккеистсем. Ҫавӑнпа та питӗ йывӑр пулчӗ вӗсене пуҫтарма та, хатӗрлеме те. Ну, ыранхи вӑйӑ кӑтартать, мӗнле килсе ҫитрӗ пирӗн ҫак турнир вӑхӑтне команда. Пурне те хулари, хулари, хулара пурӑнакансене пурне те килсе курма чӗнетпӗр празднике, хоккей праздникне. Ыранхи тата вырсарникунхи турнир 13 сехетре пуҫланать. Юнкунпа кӗҫнерникун пирӗннисем Тамбов хоккей клубӗпе ӑмӑртӗҫ. Вӑйӑ каҫхине 18 сехет ҫурӑра пуҫланать. Тепӗр вырсарникунпа тунтикун вара авӑнӑн 27-мӗшӗ 28-мӗшӗсенче Ростов командӑпа ӑмӑртмалла пулӗ. Унтан вара юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Сокол Свердловск облаҫне юниор «Спутник» командӑпа тӗл пулма ҫула тухать. Шупашкарти вӑйӑсене кашниех ҫитсе курма пултарать. Билетсен хакӗ аслисем валли 100, ачасемшӗн 50 тенкӗ тӑрать. Куракансене илӗртекен тепӗр япала – тин кӑна шӑратса хатӗрленӗ кубок. Вӑл хальлӗхе пӗр кермен коридорӗнче тӑрать. Кашниех ун умӗнче сӑн ӳкерӗнме пултарать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Янтуш ялӗнчи Андреевсен ҫемйи 2004 ҫултанпа пысӑкланнӑҫем пысӑкланса пырать. Вӗсем тӗрлӗ шӑпаллӑ ултӑ ачана усрава илнӗ. Андреевсен патӗнче хӑнара Регина Кубайкина пулчӗ. Андреевсен ҫемйине нимле нухратпа та хулана илӗртеймӗн. Ялти пурнӑҫа нимӗн те ҫитмест теҫҫӗ вӗсем. Надежда Владимировна кил ӑшшине тытса пырать. Ҫурта тирпей-илем кӗртет. Кавир ҫыхать, тӗрлет, чечек ӳстерет. Мӑшӑр Владимир Валентинович пӗрмай ӗҫре ачасене шкула турттарать. Вӗсем ҫемье ҫавӑрсанах ача усрава илме шутланӑ. Сергея скучно. Хӗрача илес тесе шырарӑмӑр, ҫук. Ун чухне вара илсе килтӗмӗр Сашӑна арҫын ача. Ача ҫуртӗнчен директор шӑнкӑравласа пире пӗлтерчӗ хӗрача пурри пирки. Вара эпир Надьӑна илсе килтӗмӗр. Вара пирӗн семьяра виҫӗ ача пурӑнма пуҫларӗҫ. Кайран вӑхӑт иртсен, ачасем ӳссессӗн, Надя мана пӗччен тунсӑх тет. Арҫын ачасем иккӗн выляҫҫӗ, мана валли хӗрача ҫуккӑ тет. Вара эпир илсе килтӗмӗр Женьӑна Шумерлӗран, ача ҫуртӗнчен. Тӑват ача пурӑнма пуҫларӗ. Тепӗр виҫ ҫултан-и, ага, виҫ ҫул пурӑннӑ пуль мӗн. Юрикпе Аринӑна илсе килтӗмӗр тӑлӑха юлнӑ ачасене. Вӗсем Цивильски ачисемех. Амӑшӗ вилнӗ те ашшӗ ҫуккӑ, хӗрхентӗмӗр ҫав ачасене. Ултӑ ачана ура ҫине тӑратма ҫӑмӑлах мар. Кашнин хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗ. Александр чи асли Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗнче вӗренет. Саша ӳкерме юратать. Сергей пушӑ вӑхӑт пулсанах ашшӗпе машина юсама ҫӳрет. Надежда спортпа туслӑ тӗрлӗ ӑмӑртура пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Евгения вара ташлама кӑмӑллать. Пахчана тухсан та тӗрлӗ хускану тумасӑр чӑтаймасть тет амӑшӗ. Нумаях пулмасть вӑл Мускавран ҫӗнтерӳпе килнӗ. Юрий шкулта вӗренет. Арина ача садне ҫӳрет. Вӑл тӑрӑшсах вулама вӗренесшӗн. Шишки. Собирать. И в карман кладет. Ачасем чӗрчунсене питӗ юратаҫҫӗ. Фунтик кашнинех ӑшшӑн кӗтсе илет. Белоруссине кайнӑ эпир. Вара мана питӗ куршак килӗшрӗ. Эпир илсе кайнӑ вара ӑна Фунтик ятлӑ. Эпӗ Фунтик питӗ юрататӑп. Пӗлмес ма вара питӗ юратап. Но вӑл питӗ хитре, лайӑх курак ҫури. Андреевсен кил хуҫалӑхӗ пысӑк. 12 сурӑх, икӗ ӗне, икӗ сысна, виҫӗ йытӑ, кӑвакал, индоутка чӑх тытаҫҫӗ. Теплицӑра арбуз, кавӑн, помидор, хӑяр, пӑрӑҫ тата ытти ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Ӗҫ ӑнсан пурте ӑнать теҫҫӗ халӑхра. Андреевсен ҫемйине вара пӗрлехи ӗҫ те чӑмӑртанма пулӑшать. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр.